Ahanba maktada Salai Story Channel ki mahut chinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikok no na khuyumzari Wari asigi maming na Abok Yaimabi Wari asibu ibirakpana Roshni Chanu Hauzik mayamgi mafamda Wari asi kudol tamzari mayam punna taminarasi Abok Yaimabi Aduki matik ahal oirabi hanubi amakhakni ahal oire hanure haibagi wani masadi aduki matik kalli naha amadagi hena kalli Abok Yaimabi haibi hanubi ase fattaba mahai kaya amasu sanarami maana lai sanaduna natraga mahai toksinduna megi imung thugaiba natraga angang masa masa kaya gi punsibu ni thoktuna kuina hingnaba masakanna leinaba kaya hotnei Masi pumnamak laikai miyamnadi khangde Abok Yaimabigi masanupa mamau makhoinadi khara chingnei adubu wadi ngangde Yaimabigi mamau nupi lata masawai sangdre hek khangbaga Yaimabi magi ka manung aduda kanagumba amaga wari sabagum murum ngangnaduna lei hanglurabasu kaisu tawde mamang mahada soiro lonba oiramgani hekta khumi mana asumna hek tawbaga mamau nupigi pibuk nungdana puriba angang adu hekta phattaba oikhi Asumna tawriba asi handaga tharaga marirakti sure lata amadi magi mapuraiba asauba makhoi ani luhongba sahi manga hele adubu asumna tawduna mamita masa uba phangdana leiri lata nadi maniam si singnasei adubu mapuraibagi mama oibana mawa ngangbadi ngamde matam madi lepa leita asumba sum chatkhi tawgadaba thabakna sum lehawi nongmagi namitni Yaimabido yumda sum leisinba wai haiduna Khulgi lampak leiriba adom da sumlai Mana sumlakpada angang khara sanaduna leiriba du ubada angang nupa masa ama makut khatuna kauri angang ada suselagtuna Abok aibu kau bro Hoi ni kawi ni isuwa Kari haige ibo La uni sida se sida phamuse Abok ka wari sase Kari wari no abok sasa hairo ai sanari ne awa thara magala ine Nangbu asapot chaningdro Angang adusu asapot saningdra kaina hairakpa aduda hanubi adugi mana kharhena naksinduna Asapot laibigi hairo abo aige Hoi ne laibidoini ne sida phamuse abokang hek wari sasi aduga somna kanda leiba dukan adudagi ne mithai laibigi abokna Mithai laibini kaina haibaduda angang adudi Yaimabina haibada hoi haiduna inkre angang aduga Yaimabiga phamduna wari saduna lei Atai angang khara amasu lampak mayai aduda sanari makhoi anina lampaki masi amada phamduna wari sabani Nangbu kari ming kauge Korau henba kawe abo O korau henba haiba onthok na phasakreda isugi ming sidia Nangi ima babagi na kari ming kauye Imagi na pemsa babagi na momon kawe abo O nakhoi na silna nawdi kaya no Noigi yumda na kana laiminay Ay itomda nibo Yumda di imaga babagay ko'y humlay Nang bukulgi kadaway day nun ya Abo, asigi singyam na paiba tonggal se asidagi ne Ay ma Ado din nang se ko'y na momongi masatari ya Hoy abo mane Ado abo, mitay laybi ni haibado layura sila o Ay sana ba amuk yaurage Hoy Lao layura si Si haiduna Yaimabi korau henbabu makut sambiduna dukan leiriba adomda puri Abok aigidi asi sango mithai se leibiyo Asigi sango mithai se ha Yaimabi dukan phambi aduda amu onsinduna Ibema se asigi mithai se lupa anigi da pirau Mithai singdu angang aduda piduna Yaimabina Isu korau henba lao yumlomda oina thingbiraki abokna Natrabadi nangi mithai singdo mina loina sathokrani Si haiduna angang adubu themduna Yaimabina makhut samduna puri Lambido seran turan lakpa aduda angang aduna Yaimabida onsinduna Abo sidi aikhoi yumgi lambi natiye aikhoi lambi di ada lehaure Yaimabi angang aduda yengduna Isu korau henba asida ne nangi imado lehobane adugi manaktani aina nangbu puri base Aikhoi imale hawe haba adudi lao ibok chatlase Asumna Yaimabina angang adubu themduna ture leiriba adom da puduna lai
Korau hen mamasu mama lehawi haiba aduda harau harauna Yaimabi makut samduna lai turel du yobadadi kanasu leiba udabaduda angang ado Yaimabi da onsinduna hanglei Abok kadaino ekhoi imadi sida sulai tana to asongi turel wangmada leiriba mongsong marakse asida noigi imana ne nangi pirol phazaba mayam ama leiduna lehawe aduga yumdadi laktraga karigi mongsong sida leiriba aduburo mina urabadi ne pami lauge hairakanina asida ngairiba lao noi imagi nakta sanglasi lao Asumna angang adugu themduna Yaimabina mongsong aduda pusilaktuna mongsong marakta leiba uri wari tawduna angang adugi makhong makut punsinduna maya adudana mana iliba inafi adu machet ama segaiduna phibun namsinduna thanami angang adu thanamlaba matungda mana kaisu tawdaba amagumna mayumlomda halai korau hen bamadi makhong makut machin loina punsilamba oibana lawba sungamda lengba sungamda awasaina khangduna leiri Namit masu mayumda changkre somda korau henbagi mama mapa pemsa amadi momon anido masana namit taraba asi fawbada halakta basida pakhatna masaga sanaminaba mamana basingi mayumda hangbalai thoi bohoigi mayumda laktuna pemsana thoi ba ho thoi bagi mama inaubina isi pemsa nangoire kaidaurage pemsa yam pakhatna Inaubi, thoi bado yumda halakrabo madi kuire halakba makol ham hawriye ekhoi korau hen bado hauju phawba halak hawdriye aduda moige hek sanabaduda kadai de lehauge na hangin lakpane thoi bado amukta kakthorkera pemsagi waduda inaubi masu khara pakhatna masabu khojel hauna kauri thoiba isa thoiba tabra nangbo nakhong hanba loirabadi mapanda amta thawlao Namabo pemsa na wahange hairiye Thoi ba imungdagi thawlai mapatom sasu magi nupi ki masaku gawduda thawlaktuna mamonda onsinduna tada mamon kari leire nanawgida itha thajadana ningthokpirakbo tomsa nang suleirami isa nupado ngasai sanaba thokibadagi hauju phawba halak hawdrine aduda isa thoi bada hange haidana laklibani ne momon ki wadu da tomsa masanu pada onsinduna Isa thoiba nang bungasi nataw korau henbaga sanamina bro sanamina ye baba momon na adudi isa thoiba korau henbado kadai de lehawe adudi khangdi ye ba cho haima noi puna sanamina hairaga khangdi harisibu kaino ne kaino ba nang isa thoiba baba ma do ngasai abo amala aga lambak masida wari sakhibane aduga asom dukan leibarom da chakhibane adudagi ekhoi sanafamda madi adum laktre angang adugi wadu da pemsa amadi momon chatlaga dukan phambi adada kanaga la ami hangukhige hairamduna dukan leiriba adomda amuk lai dukan adu thonglon ge tawduna leirami pemsa hathu bina da onsinduna bina da ngai ko nang dukan thonglon la doiro hoi ise kari loge haino pot lege da banate bina nangi dukan da ngasai Aigi isa nupado kanaga laame isi ki isa nupa haidi korau hen badu natro hoi mane adu kanaga laamge madi ngasai abok yaimabi ga laambani aduga sangom mithai ga leikhibane abok yaimabina binagi wada tabada matai manaw anido khara neta sei maramdi abok yaimabi asi lekai angang singbu yamna luna tawjai magi nunggi phattaba masakti kanana su khangde mamita masu udabana angang singbu luna tawribani khali matai manaw anido abok yaimabi hoida amuk laktuna abok yaimabi bu kawrei ho ine yaimabi ho ine yaimabi gi mamong nupi lata tholaktuna momon pemsa noi ani oire kari tawre numidang sida noi ani na laklibabo ise aigi isa nupado ngasai ine yaimabi ga satmina ki hairakpa angang khaina aduda hangi haidana laksabane pemsagi wa aduda lata ingangakpa ama phawi adubu masina thokna kari karam tawbano haibadi hangda imunglomda onsinduna manembu kawi ima ho ima tabro ima mapanomda amta thokpirao yaimabi masu taraduna imunglomdagi tholaktuna
Karino ne mau nangna lak tana kauridubo. Momon hoi lai. Momon palakpa aduda Yaimabi masadu kharadi pakhatli adubu kaisu tawdaba saduna. Haima, ibungo Momon, noi laklibra. Kari leire, numidang sida noi anina lakpadia. Momon Yaimabi da onsinduna. Ine, ngasa egi isado. Ine ga dukalom da satminaki haina angang sinatam pa. Adugi isado kadayda lehogi haina hangpalaksabani. Momon gi wadu da Yaimabi masado pakhatpadi phawi adubu kaisu tawdaba amagum. Kaino ne haisibo. Aiga nangi na sanu paga chatminaki haisibu kanana hairi wano ne. Hairakliba angangdo khangtoknabani Yaimabi mana asumna hairakliba. Ine thomsagi masanu paduna hairakpani. Adai dukan binana su ine ga laktuna sangom mithai leki haina hairakpa. Ngasai gi aina mithai leiba angangdo nangi na sa oire ko. Adudi angang kai sanabada tu sille haidana kaptana leirambadagi ne aina nungaitradana mithai leibirambani. Meetei leiraba matung yumda changlani haidana anghangdudi yumlomda adum changkhrabani ne noibo. Yaimabigi wadu tabada matai manau ani adudi karino mataukhre. Mamlaba sifau masabu thiba phangdabaga hanglu khuding magi thokpa pakhung khumnarakpadu tabada matai manau ani duna wakhal ama ithok leiringai Yaimabigi masanupa asobana. Hai Momon, adumna sum lepaga leibana kanaruine angangdo thinaba tausi. Lekai miyam khomuse aduga khulse mathak makha onduna thisi kanana khangba angang dun bingau dun lerambaso azawbagi wa aduda Momon matai manausu phanita da haiduna lekai gi nupan ha kharaga tawduna korau henbabu kana thiri somda ahingi matam oiba ngai dun leiribi Yaimabi madi masadu leitadre maramdi mana nga sai lotlamba angangdu karigumba thingnakhiba thoklabadi angang aduna asengba haidura adi ma hingpham leiraroi. Nahandagi mana fattaba tawriba mayamsi loina khangkhrani khanduna lei. Mana asumna leiringai mamong nupi sanglaktuna. Ima chang loire. Ima hana sathoklagera. Ahide makhoi da sangla aga sarage. Mau ai zaga saning bu phaude da. Anghanga dogi pau hana ta khisi. Ibung wala aga punna sarasi. Manem gi matawdu da lata nungaitaba amu phaurai. Nahan makhai mana manem da chingnaramba pumba mikupsida kokhibagum tawi. Manemgi manakta sangsinduna lata manemgi phamung masiduda tapna phamthaduna. Ima kaisu hena khanjan biurano makhoi da hoina phangnaba thisarani adumna tawradi ima nasamuk sonthakini chakto sida pura age imagi aduga khara sathokpiro. Mamauna hairibagadu Yaimabi madi tabu tasalude mari angang adubu phangkhrabadi haiba wakhal asida tawduna lei. Lata manemgi kada saktu pusinbiraktuna manembu sak pijabiri. Yaimabi sak sana mamong nupida onsinduna. Hai bema, ibungo tubu halaktribra. Moigi angang tubu phangdriba zalo. Khangdiye ima, moi tadadi halaktriye. Moi anina asumna wari saringai asoba halaktuna magi nupibu kaurei. Lata! Ho Lata! Tare! Ai imagi kadalaiye. Asoba mamagi kadalai masana lakpudu ubada Yaimabi pakhatna. Hai, ibungo, angangdo phanglabra. Phangdreda ima. Thiba yaba thire. Adubu phangba ko balaiti. Angangdo na chatlamgani chingnaba mafam khuding thirasu phangdre. Aduda aikhoisu yum da changnaraba. Momon ga pipsagati kari phibamda lehawi. Moi ani onsinaduna pakapdu kamine. Khangdreda ima. Aikhoisu kari haigadabna. Chahi manga ta ngairiba angang aduna chatkena chatlabada kadai fawba chattawribano haibanida aina haibadi. Natraga moi sibu laina chenba kada oira zalo. Khangdrene adumna su haifet ngasai wari sabada mama mapa aniduna pangkapta kapi tawriba. Hayengbudi amaibi tanaraga yinghangani hayorabane. Yari aikhoisune cha ising sathongnaba tawrasi lao. Imadi sak toklabra. Imabudi sakre. Ima se ngasaidagi angangdo phangdribra haidana mathwai wazaribani. Asoba mamada onsinduna. Ima kaisu hena khanjiluраnuda. Hayeng amaibi laklagane maina phangjarasani. Adu sharupudi nungaina pothabiro.
Si hairamduna masa mamau anido mamagi kadagi tholaktuna sakhumda chak chanaba sanglei lata nungaitana mapuroibada yengduna khangdrada imase mamitta masu amatasu uhanba ngamde aina aduna imadi lekai angangsingse yam luna tawjabane imase oibagi ayumsida mau aina hauji phawba leiba phangjarini karigumba atopa manem ama oiramlaba aibu angang yaudi haiduna tantharaklani magi nupigi mataududa asobana themjinbirei hayangobi adumna haigano sibu nangnaro mapu mana sanaba lilani haina khando aikhoigi sune matam lakhini nang mama oiba sungam ngamnara haiba makti nadedana adumna haigano matungdi ai daba nungaite asumna matai manau ani adusu chak chaminaduna magi kada changkhiduna tumnakhre ngasaidagi Yaimabi mana wana ngaijarakpa ahingi matam haibado yauksilaktuna hiblambadagi hawgalei aduga kanada khini matagum mamang thongdu tapna hangduna makhuttuda safu ahingba masa amaga thang amaga paiduna parap ture leiba adomda lai somlakpana ngasai mana koro henbabu losinduna thanamba mungsong maraktu yawraktuna angang yengi angang adu koina masin mensin khibana makhong makut punsin khibana wakhal taramdre mataudu ubada Yaimabi pakhana angang adu mihul leiribra haina yengi karigumba angang aduna thawai yawramdrabadi mana tawgi khaliba pumba arembada tagadawribani makhuttu angang adugi mathabakta thamduna mihul yengi angang adu mihuldi songli angang du sidri khanglabada Yaimabi maithongda momon noktuna panthaba tawda angang adubu soro chingduna turel mapalomda chingthorei angang adugi pulliba singada tapna lawthoktuna fazana angang adubu mafi lawthoktuna irulu thoi turel gi sik launi inglaba ising aduna thenglakpada korau henba khangbre khangna masadu wakhal lai mana leiriba ase kadaidano haina koyeng yenglei angang aduna adumna leiringai khanghaudana Yaimabi mana ngasai pairakhiba thang aduna angang adugi makoktu phat launa kakthap pikhraba korau henbagi makok ada turen mapal aduda taduna leiri makok yaudraba haksang adudagi lepa leite ikheng kaya ama kakthораklami ikheng sing aduba Yaimabi mana ngasai purakhiba safu ahingba aduda pik thana hapsinduna turel adomda kumtharaktuna ikheng sing aduna iruja thokhi iruzaba loirabada ikheng khara safuda yauribadu lairon sonduna khuzop taret thaksinki adumna hek tawbaga khuiramba magi unsa tingthoraktuna masadu naha amagum onthoraki Yaimabi mahangna phattaba kaya ama tawkhre mamagi pibuknungda leiriba angang adugi punsi nithoktuna mana asukuiba asi hinglakpa lai sanaduna mibuki han khanganba kaya ama tawkhre adubu ngasi mana tawriba asidi masina ahanbani mana lairik ama parubadagi asumna tawrabadi naha oithoi haina thengnabadagi tawkhibani magi thabak mai paklabada Yaimabi harauna korau henbagi masaga makoka tongan taraba adubu puduna laklaga korau henba hoigi thonggal mapa chapchana asiba haksang aduga kaklaba makok aduga thadarami aduga mana mayum changlaktuna hanagi matawgum karisu tawdaba amagum phamung kakhatuna tumki mathang namiki ayu anganbadani ayuki nungsi chaba tholakpa ahal kharana korau henbagi fibamdu uraduna mayum changsinduna momon amadi pemsada paw tamlare momon madi nupani mathamoi nungda pendaba nungai tabana pik thalabasu karigidamak pikliba masabu asumna tawribano khanduna kapningba kaya phathajaba ngami adubu pemsa madi nupi oibini masa asibu thabum tara napuduna taibang asida khongda hanbada natana masa maki khomlang inbiduna yokserakpi mama oibi magi mamangda masagi kairaba phibamdu ubada thamoidu puba ngamda hikna kaptuna masabu kauduna tengthari imagi sana matom ayok nungdang numit thagam yengzari baisa na leitrabada imabu kana yengduna lehaw haibano imadi uthong na supian khidredak ko tigli baisa sibo samna tawbiri bakarigino ay koida nungai ta bakari leiduna asak tigli baisa sida samna tawbiri bakarigino mama na masagi thawa yaudraba makoka masaga tongan taraba adubu konduna pendana tengthaba adubu uraga
ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤ, ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯦꯠꯇ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯂꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯇꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯀꯦꯅ ꯀꯦꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯌꯨꯝꯂꯝꯗ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯇꯥ ꯊꯣꯡ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯕꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯇꯥꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯇꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯂꯇꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ?" ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯂꯇꯥ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯂꯇꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ "ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤꯅꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯇꯥ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯇꯥ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯇꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯦꯝꯗꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯇꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯂꯇꯥ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ, ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ." ꯂꯇꯥ ꯍꯩꯅꯗ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯂꯇꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯖꯩ꯫ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯃꯧꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯑꯩ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯕ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯌꯥ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯉꯨ." ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯇꯥ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯄꯨ ꯂꯦꯟꯊꯠꯇꯨꯅ ꯏꯈꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯩꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯊꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯇꯥ ꯑꯔꯩꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯕꯒꯦ?" ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯇꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯀꯥꯟꯅꯕ? ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ
ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ ꯃꯣꯃꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯂꯇꯥ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯐꯥꯎ ꯅꯍꯟꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯇꯥꯃ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯅꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯈꯥꯛꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯇꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯣꯃꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯦꯟꯕ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯊꯠꯄꯤꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯇꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯃꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯇꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯦꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯔꯛꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯄꯦꯝꯖꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯇꯝꯕꯅꯅꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯣ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯧꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯅꯤꯌꯦ ꯑꯄꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯤꯌꯦ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯎꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯏꯆꯥꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ
Ima ima, ay si dalaye. Ima, apaan da thoglao. Thong hango ima. Ay yam na inge. Chaksu yam na lame. Masagi maisang na ngaurambi pemsa, masagi khonjel tabada. Khantharuba tawdana parap mamang thongdu hangtokduna thoi. Mana tholakpadadi kanasu leiramde. Pemsa sumanglomda kumtharaktuna. Maikei khuding lay layduna yenglaga masabu kauri. Sana, mamagi sana. Kadayda layge. Isabu hoksikta ingi. Chaglame haibadayne. Kadayda layge imagi sana. Nangbu kadayda layge. Si haiduna pemsa hihi kapjari. Magi matawbu yengba ngamdraduna mapuraiba mamonsu sumangdu kumtharaktuna. Magi nupiba hawgatbiduna themsinbiri. Mama, nangna aduna sum tawraga karamna isagi thawaina ingna chingna leidoribano. Nangna isagi wakhangda khallaga leibaduna isagi khonjelna kauba manba oiramganiye. Se imungda changlasilo. Se si haiduna magi nupibu imungda pusinbiki. Moina sangkhibadu korau henbagi thawaina magi kakhraba makok adubu makhutta paiduna sumang matol adudagi yengduna leihawi. Nong manong mahauki adubu lekai miyam amam athengda thabak halakpa amadi namidang mapal thokpa singda korau henbagi thawai thengnaba phanayamna yaure haina lekai miyam wawa laungnaba horakde. Pau sitabada Yaimabi karigumba khara tawdrabadi aronba pumba khangkhiba tare khanduna lei. Ngasigi namit asida lata magi mapuroibada masa nungaite mapamlomda amaibi ahaibi amalei amukta yengluge hai asawbana. Hoi chalo adubu imada fazana hairamlaga chalo. Lata masu hoidi haizai adubu manemda onsinduna wa haigadabasi karamna haigani haina khalima. Adubu haidaba yade chattaba yade khanduna manemgi thongzinda leplare. Ima Yaimabi magi famung aduda famlaga wakhal lama khanduna leirambani. Mamau nupina kaurakpaduda phat yengthorei. Manemgi mityengduda lata masado ipa pakhali. Kaino? Ima ai ngasidi ipamda amukta chasaruge. Moitadana imada hairamlaga chat. Yaimabi latana hairibadu loijingaida. Nangna khaliba pumba aina loina uba phangi. Karigumba nangna yum asidagi nakhong thangdokhiduna aigi aronba pumba khanganaba honnaraklaba nangi afaba oiroi haibase aina mamangdasu haikraba natra. Natiye ima ai asongi imadu masangam aina amuk haiba wada makha tana nangna yetpagi mathau tade. Nangna khaliba pumba aina khangi chatpa yaroi. Yum sidagi nangna khong thangdokhiba mikupta nangi aroiba haibado oigani khango. Lata wang makha taba sungamda manemi karomdagi mamaidu nonthaduna wakhal khanduna thoglei. Yumsidagi thokduna imana tawriba pumba miyamda khanghandaba yadabane. Natrabadi khulle kai ase nongma nongmagi awaba taragani. Angangsu sumsum mangba helaklagani. Ai karamna yum asidagi thokani. Wakhal ase khana lata makhoi kada sanglakpada mapuroibadi leiramdre. Phamungda sangduna ma phamduna lei. Mana asumna makhong yanthaduna phammaga leiringai magi phamung makha adudagi makhong aduda kanagumba amana tap launa khangpai pari. Lata khangpre khangna makhong adu sat thangali. Phamung makha aduda kanagumba ama leibagum khujinna khotpagum goro hotpagi makhol ama taraklami. Lata thauna pumba khomjinduna phamung makha aduda phat kumthaduna pakthaduna yengi. Haudong musit mubi amakhak mamit lang triklangna pangthoklaga mangonda yengduna leirami madu ubada lata masado ikhangkhangna phat hantui. Haudong oirambaduda masado pakhatpa kharadi phai adubu haudong nabu mi oibagi khutsagum masada solakadra khallubada ma amuk masado pakhatpa hori. Wakhal sukhanpham ama khangdre manemgi matau makne mapuroibada hairagana kari amu hairakani. Mida tamthoagana amuk ma khaktana tana maga naknaba mari mata singda kari awaba taba khanduna lata wakhal wana lei. Somda Yaimabi mana sanaribani haujik latana thengnakhibadu Yaimabi momon noktuna wakhalda. He aibu singnaduna aigi mayokta thabak tawge kaina khanjabasu sai khangloidrado Yaimabi kanano haiba khanghange.
Somda Laikai sigi ahal nupa kharaga amam athengda thabak halakpada korau henbagi thawai thengnaraba kharaga wari sari nupa naha amana atai mafomdadi thengnadi khura turen mapalomda numidang khara thengna thabak pharakta dana halapuse hekta thengne ekhoida sopu yaba thabak pudi tawdi adubu magi makok aduma mukutta pairaga leptun hekta lerami masibu karam tawgadabano khangre khura ahal nupa amana nupa dugi wadu munda taraba matungda nangda natana atopa mioi kaya amasu adumna thengnari haina haini adubu moigi mama mapa ani adudi amukta thengnadaba zala natraga khul miyamna hainaribasi kari mata tadaba zala nupa amana amuk moina taba tadaba aikhoini hekta hairaga kari kaino khra tawdradi yaroi natrabadi moidi thawaini kashu tawdi haidina sum leirabadi fatanungda tholapa tamang amanate makhoi masel amana ama hai lekhai tana wari saba ngamda loisinkhre nungdangi matamni pemsa famungda longni hiptuna masagi nungsiraba masak amadi masagi hinglingai tawramba mataw kaya adubu ningsingjaduna leizari mana asumna leiringai mapal asomdagi masa korau henbagi khonjelda ima ai halae ima thongse hango ima ai mapanda leibase kijaye ima asumna thong thinduna kaurak-lami ngasaidagi wakhalgi ipakta tawdun leiramba pemsa masana atumna hairakpada phamungdagi phuk hawatuna mamang thongdu hangtoktuna mapalungda thokle mana mangol yorakpada masanupa korau henbana phibam karisu kaida sumangda leptuna leirambadu ubada pemsa sangsilaktuna masabu konge tawi adubu korau henbana phatcha thokhiduna ima aibu sokpigano aidi asiba thawaine ima ga aiga sokna bayadiye ima pemsa masagi wahai singadu tabangamda ima gi sana isana ima gi naktalakpadi hayo isagi naning thongda bakari leibage ima da hayo ima aidi ai matam yauduna siba nate abong na ibo ko kaktuna hatpane aigi punsi se mana niduna magi punsi sangtokna naha amagum leina bahaina aibo hatkibane mana aigi punsi adubo nikhibana ai lairamlen yauba ngamdana leiribane ima abokda laman khumbiduna nachabo lairamlenda amukta yahanbiyo masagi wadu tabada pemsa ma kapkani haibaga kawkhre sana ayo isabo asumna oheliba mahaktu kanano ayo imana soidina isagi laman khungani hayo sana Abok Yaimabi si hairamduna korau henbagi thawaido swai mangkhirami pemsa masabu kauduna kapsa hawi imagi sana madong imagi bungo lao kadai da no isana sali babo lao imadi isabu duna leibangam die lao imagi sana nagzakino imungda tumduna leiramba momon masu magi nupina mapal adomda masabu kauduna kapadu tabada mapanda tholaktuna hainu be kainong tawsibo lao se imungda jangasi lao nangna duna tawraga aibu karamna leyo haibano lao se isado aikoi pumna maku thadoktuna magi oiba lambi amada sakhrabane nangna duna sum tawrabadi aikoi karamna hingsi haibano lao se imungda jangasi lao mapa hausikta aikoi ki isa sanado sida mapam sida liptuna mama aingonda magi laman kumbiro mabu lairam lenda yawanbiro haina haisarame isagi sakta mado ai hengba pelhaudiye mama aibo isana waraukraniye isagi laman do kumdrabadi ai isagi laman kumganiye ai hausi makumgani ai isagi laman hausi makumgani si haiduna pemsa angawi amagum seketawi adubu momona magi nupibu makhwangda konduna phai pemsa magi matauda momon masu thamoidu pubangam sadre magi pemsa masu masana hairamli bawaduda Yaimabi mabu khaningba ama phauna magi nupana phari baduna thokna bakana hone phaba yaraktrabada momon magi nupigi mamaida khupangna safuk kana thajinki pemsa masu tumina laiki momona kayam kuida
Sumain leki gabno. Nang khangi sa adu nuksi bana tiye. Ay sumapa ne. Isa ba nuksi ba masak khangi bane. Nang na tuna tawraga. Isa ki thawai na karam na. Ingna chikna legane. Madu kari ki nang khangri bano. Ha. Chakhi ba mati chatkri. Leori bai khoi kara. Ai khoi. Kara pe thogut na bata habane haiba wahai se. Ai na naguda kaya haira bana tro. Nang na kai kino su wakhal ta driba si mo. Pemza mapure bana khupang na tha khi bagi mamai tu makuna paisin jaduna. Mapure bada ningam dana yenglak tuna. Isado. Hojik. Mamai ki nak talak tuna. Mahagi punsi mo. Kanana kari kita manghan ki bano hai mato. Mamai ko na wari ni ramme. Isabo manghali ba bisak to khanglag. Mamai na tumina laigadro. Adu puna mo iduna su. Hathu tawdi chumde ni pepza. Lao. Imung da sangnasi. Aduga kari na phagani haibado. Tanarasi. Asum na matay manaw ani do imung rom da sangminakhi. Somdana lata manglan amada kanna tawri manglan aduda manem na mabu hat kadabagi makuda thang ama paiduna magi manaktam na sangsilai sum naksilaptuna manemgi makuda pairi ba thang aduna magi mangaksamda jatlaw na yamtharai aduna tarakpada lata ima haina lauduna taibong wakhal tarai ngasaidagi magi masanomduna hodok piramba asauba magi nupina kanna laurakpaduda khangpre khangladuna kainu ne Kaidargi na pier. Lata magi nupada yengli. Somda Yaimabi masu mana tawgadaba loirabada magi phamung kakhatuna tumthaki. Nongmagi namitni. Lata sakhumda sak thongduna lei mana sak thonglibadu sakhumgi thong leiriba adomdagi kanagumba amana septhaduna yengbagum masada phawri. Thonglomda phat yenglei adubu kanasu leibadi ude. Chak thonglibadu amuk makha sathai adubu kanagumba amana adumak yenglakbagum Masado thabak tofum ama ikhang khangjade. Tanjadu da magi nupa asauba sanglaktuna. Lata, kari yanjang no? Lata masado ikhang khangna mapuroiban hanglibadu di khomdana. Ha, kayam kuyagi halakpa? Halakpada ngai ne. Kaidorga nangbo? Kaisha tawdeda. Nang handakti kaino mai tawi. Nasa ngamdabro nangbo. Nahansu yumlom chatkani haraga chatre nang tawriba. Kaisha tawdeda. Jak thirak lagi. Imasu kawbiro. Si haiduna mana thengna khibado atum losinkhri. Wakhaldadi karino khanjai. Asumna nongmagi imungda leirabasu mapanda leirabasu magi kadabu leirabasu kanagumba amana mabu sipthaduna yengbagum adumak tawrami. Nongmagi namiti asauba masu thabak halakri. Pungsu khara thengkhri namidangi pung mapalom takhri. Yaimabi masu changanta saduna magi kada thonglo sinduna laikhri. Lata matong taka atuda leibadu kibadi phawi adubu ki haiduna manemgi manakta changbana hena kiba phawi. Mana asumna phamduna leiringaida nahangi matawgum magi phamung makha aduda kanagumba amana khotpagum goro lawba makhol ama tarai. Tamna sum khotlambadagi lata mana tumliba phamung adu thangat kadabagum khawang thakthang niglami. Adumna tarokpada lata phamung adudagi phanchong thaduna phamung makha adumda kina yengduna lei. Ma sor phawba honba kiba haibadu oire. Mana asumna leiringai magi kagi paliba thongnaw aduda kanagumba amana kokok thilei. Lata thongnaw aduda khangyeng yenglei. Mapal asomdagi tabada hainadraba khonjel amana karimnana noktuna. Kuiraroi. Nangsu aina pugadaba. Kuiraroi. Si haiduna khonjel ado khangna nokli. Mana asumna kina leiringaida ngasanduna leiba thongdo mapal adomdagi kanagumba amana hangdore. Lata kina thong aduda yengduna lei. Mapureba oirambadudama kharadi netase. Asauba magi nupida hanna yengda mafi phat hongnaba tawi magi nupagi ngasigi matawsida lata thabak mafamdaga saunarakpara haina hangjarei. Kaidawba yaurage aduk sawiridubo
Kaisu taude. Kanaga kari hainaraklage. Nahankaiga iman manadridubo. Isam samna hangluba latagi wahangdo kayambu kairabano khangde. Asauba magi mafamdadi yam sauna magi nupida fat onsilaktuna. Yam khangningbra na? Ha? Yam khangningbra ba nang? Nahankaiga manadabase yam khangningbra? Si haiduna asauba magi nupigi makhuri melei. Lata mapurebagi mataududa ingangakle. Meliba makhudu thadokpinaba. Meliba makhudu thadokpinabani haina makhud aduda khupangna pakpak thazari. Ngasaidagi mapurebagi saklon lawduna leiramba phatraba thawai ado masagi masak onthoraktuna hainadaba minok ama noktuna latada karimnari. Ai nang bulawba laklibane. Nang bulawba. Nang bulawba ngasidi. Aina nangbu puduna chatlagadabani. Si haiduna thawaido khangna nokli. Lata makhori melibado sum laksin behenjilakbana sor honba warakli. Wakal mangba horakli. Tanjasida mapureba asauba magi nupibu kauduna moigi kada janglei. Asauba sanglakbagi makhol tabada latagi makhori metlamba thawaido swai mangki. Lata masu wakal takhidri. Lata. Kaino ni noibo? Numidang thinglabasi faw thonggaji hanghangisibo. Ngang duna sanglakpada magi nupina wakal tada laimaida taduna leirambadu ubada jangsilaktuna magi nupibu konkhatpi. Lata se tabro se wakal du taru se wakal du taru lata. Asauba sakhumdagi ising khara lauruduna magi nupibu wakal tanaba laknari. Lata wakal khara laktuna mapurebada kina yenglei. Asauba magi nupina wakal tarakpadu ubada harauje. Kaisu tawdrabo? Ha? Kayo nung tawimisibo? Lata mapurebada makok ngawrakpagi tusinbani haina haizili mabu phongna hatke haina tawraba asi fawbada. Lata mapurebada wa loli. Somda Yaimabi latagi thawai lawgadaba khajikta ngairaba matamsida masanupa halakibaduna magi thabak thorom kaire khanduna sauna lagi thorom liba posai gadu chakhairei. Hauzik lata magi taibang manglal animakta Yaimabi mana thadokduna thamba phatraba thawai singna lata mabu hatnaba haiduna koisen senaribani. Lata ma yum asidagi matau karam thokani haina khanduna lei. Matam kharasu hauzinki hauzik Yaimabi hanagi mataugu masadu amuk ahalgi matam usilakle aduna ma angang ama mathau tarakle. Pemsa masu mamona asing batanja oina ngairasi haiduna Yaimabi mabu khongthang khuding senaduna lei. Kaisu leitrabasu pemsa Yaimabi hoida laktuna Yaimabigi manakta sangsinduna wari hektamak sasili. Nongmagi namitni pemsa Yaimabi hoida laktuna Yaimabigi manakta phamduna wari sari. Yaimabi hauzik masase yamna sonbamak natrabasu kharadi sole pemsana. Ine nasasu ngamde hai karimta sadraba tawridubo yam sonabu urine. Chahaida saida ahal oisilakpa haibasidi si ngaktani noisu hayeng khanglakani ko. Marak amadi inedi onthokna nahamalamidana aikhoidi inese kari laiwabu sizinaba nona khalurene. Pemsana laiwa kaina hairakpaduda Yaimabi masado kharadi hainade maramde Pemsagi masado mana hatkibana. Makhoi anina wari saringegi tanja asibu lauduna lata parap thongalomda chinthoraktuna mapam yaunaba jenjat tawna chakhi. Thangnaba khundani latagi mapamse lata mapam yauraduna mamabu kawi. Ima! Oho ima! Imungdagi latagi mama thoinu tholakduna. Haima! Ibiyama nang laklibra. Kaidawre nasaduna ipapakhaliduna. Ima! Nasase! Ku manungdagi hagolaga chelakpaga chapmanarabane. Hai! Karino ne? Kari wata khondano adubu haihayde ne? Karigi haihaydabano ima? Asembani nasana hairise. Adubu haiba. Ibungoga khatnarira kari tawrageba. Mahaga khatnaba oiraga aibu yumsida halakadro ima. Adudi karino hairodana. Ima! Aina angang yawpa ngamdriba. Angang oirabasu hekta phattaba oiribase. Atai kananasu nate. Aiki inemnane. Si haiduna thokiba mana thengnakiba pumba mamada wari lirei. Wari singa du tabada thoinu thajasi kadai thajaroisi kadai tawduna masada ingangakna yengduna lei. Ima! Aikhoi ine zawbada amukta inghalusi. Ayumda lebamga khangdre.
ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥ ꯈꯠꯅꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯅꯦ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯇꯥꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯇꯥꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯅꯝꯃ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯤꯍꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯃꯇ ꯁꯣꯟꯕꯤꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤ ꯊꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯅꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯥ ꯑꯃ ꯀꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯀꯠ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯀꯠꯂꯝꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯂꯇꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯧꯅꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯕꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯂꯤꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯇꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯦꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯦꯝꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 3 ꯅꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯇꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯥꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯃꯧꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯦꯝꯆꯥ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯗ ꯄꯦꯝꯆꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯝꯖꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯂꯇꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯥꯗ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯗ ꯊꯤꯔꯨꯔꯁꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯄꯦꯝꯆꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯦꯝꯆꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯇꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯦꯝꯆꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯔꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥꯃꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯕꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ
Masabu ubada inaubi madi kaptuna masabu konduna. Isa Thoiba, isa sana, haugulo se, imala ese, wakal taro se cha, isa wakal taro imala ese. Tomza turel adudagi ising khara makut khuzop tawduna ising khara kalladuna masagi makokta popop thabiduna masabu wakhal tana balaknari. Thoi batapna tamna wakhal laktuna mamabu konduna. Ima ai ki zaiye, ima ai buta do kano, ai bu kondiyo ima ai ki zaiye. Ngasai dagi ai bulak chikai gino ima. Hausikti ima la asiti. Hayo, ima da sing na hayo. Isabu mapam basida kanada budak lino. Hayo ima da. Ima, abong na ibu, Meetei leibiraga. Ima da turil da nga phawe ai na puraklaga mapam sida khutpam silaga thanamiba. Si haiduna thoi ba mama bu ko sinduna kapli. Thoi bana abok na hairakpaduda ngasai pemcha na haikibadu chumlamlani khanduna legai miyam du sauna. Yaimabi hoigi yumlom da pulap laktuna ahal oiraba nupa amana Yaimabi bu kawi. Itaima Yaimabi. Itaima. Mapalom da miyam langbagi makhol tabada Yaimabi chingnabadi phawi adubu kaisu khanda mamang thongdu hangduna tapna thoglei nupaduda onsinduna Yaimabi na kaidawre noi mayam pulap haunaduna laklibadiya. Yaimabi gi wadu phau loiba nangda mazin khara yangmi nupi amana Masigi angang sabi hanubi se hatoksi mayam ma bu kuina khul asida lehenba yaroi ma ga ikhoi ga ne khul amata da lemida bangam loi. Si haiduna nupi khara sangsilaktuna Yaimabi phuba hore nupa hal aduna khamdore. Hai ngai kho wari phajana saraga mana tawjaruba maral adubu yazahalaga magi phangphom thogo maral gi chap chaba chairak to pisi ko angang sa. Si haiduna hal ado Yaimabi da amu onsilai. Itaima nana wai khoidi itaima na asuna tarungani haibadi thajaruthi haujikti miyam pumna magna khanglabani na amata lota Itaima na tawkiba singado naral yazare haina leikai miyam mangda haibada natana tawkiba thabak singado su amukta haibiyo. Yaimabi matang asi yaurabani na lotbana kanaroi khanduna mana tawkiba angang kaya ama mamagi piboknungda thawai lauthokpikhiba mamau nupibu hatnaba tawkiba mamaudo ngasidi mapamda chatkre haibana chingba mana tawkiba pumba masana maral yazare Laikai miyam na piningba sarak pibiro haiduna maduluk thaduna lei. Nupa ahaldo asawbada amu onsilaktuna. Ibung asawba. Nang na hujik kari pamliba. Asawba mana khalurisiga mamana tawthora isiga asuki matik khetnaraba asidadi mamani haiba phau hangoiba phawre. Khura hoina tawningba tawbiro. Nasa karisu haijaroi. Si hairamduna asawba mamabu hanna yenglamda imungna thonglon sinduna leiki. Khoisau naraba miyam amadi masaga sena khaina halaba mama mapa singaduna Yaimabi mabu pendaba kayaga loinana phubada mayum asimaktada thawai thaki phattaba tawba madi poloida phattaba oiduna adumak mangki khunja miyamna tawduna amaiba ama kauruduna Yaimabi mana tawramliba phatraba sing adubu kokthok samthoktuna korau henbagi thawaisu ingna chingna leiki laikai miyam satuna Latabusu kauruduna asawba makhoi ani masa piba ningol yauduna nungaina pankhirami.